Morning Jine Jack. Nde nkani yatu ya lero siyaidali koma mukwazotenga chakumwa tentijeze. Kodi munamvapo zomwe zinapangika ku Haiti. Haiti ndi dziko loti lili ku Southern Hemisphere, ku Caribbean. Ndi dziko losauka kwambiri. Ndi dziko losaukitsitsa mbali ya kumene koko. Ndi dziko loti lili occupied by anthu akuda. Nde mu 2010 kunapangika chivomerezi choopsa kwambiri ku Haiti. And chivomerezi chonena kuti chinapha anthu ambiri, more than 200,000. Nde chinagwedeza dziko kwambiri. Anthu anapita amaiko osiyanasiyana okathandiza kuphatikiza United Nations. Anatumiza ma troops awo kuchoka mbali zosiyanasiyana kuti zipite zikathandize. Mosakhalitsa anthu anapeza kuti ayamba kudwala kolera. Ndi zinazo dabwisa kuti kolera yachokera pati. Anayambira kudwala ndi anthu amene amakhala mbali mwa mtsinje otchedwa Artibonite River. Kuwezeka kunena kuti anthu akufuna kunena kuti akonze dziko after kugwedezeka ndi chivomerezi kenako mosadziwika bwino ayamba kudwala kolera. And nayi dziko lonena kuti panali patatha saka 100 munthu wina aliyense asanadwale kolera ku Haiti. Kupeza kuti anthu ayamba kudwala kenako anthu ayamba kumwalira mosadziwika bwino. Anthu anadwala kwambiri, anthu ofika pafupifupi 850,000 anapeza kuti anatenga kolera. Anthu mango mwalira basi nokhala nonkhani ya nyuwani kunena kuti ku Haiti kujatu kuli kolera. Tikathandiza outbreak ya kolera. Anthu oposa 10,000 anamwalira ndi kolera mu 2010 ku Haiti. Ndi anthu anayamba kudabwa kuti anthu fe inde kunachitika chivomerezi. Koma before chivomerezi china chilichonse chinachi bwinobwino, chivomerezi sichibweresa kolera. Kolera yachokera kuti. Ndi anthu anayamba kuchita point out kuti kolera inayamba kutabwera United Nations. Before pamene panalibe kolera. Ndi anthu anayamba kuvuta kuti no, we need answers. Afusa United Nations amakana. Ndi amabungwe enaso anabwera kuyamba kuchita investigate kunena kuti kolera yachoka kuti. Ndi anatenga strain ya kolera kapena ndi kachirombo kamene koko kamene kanabweresa epidemic kanayambitsa matenda amenewo paja zimakhala zosiyanasiyana atu amatha kudziwa kunena kuti kachirombo aka kachokera dziko lakuti, kachuluka dziko lakuti ndiyo kachokera kumeneko. Atapanga cheki anapeza kuti kanali kuchokera ku Nepal. United Nations analatatumiza gulu lawo lochokeraso ku Nepal. Ku Nepal kunali kuli outbreak ya kolera. Ndi atafufuza anapeza kunena kuti anthu a United Nations anapita kukathandiza za chivomerezi acha, ena anabwerako ndi matenda awo, amagwiritsa ntchito zinthu zawo, zinyalala zawo, even waste yawo amakataya mu mtsinje. Mtsinje uja anthu amamwamo madzi nkumasamba uja. Edi not azitenga kuchoka ku Nepal kupita nazo ku Haiti kumakazitayira mu mtsinje. Ndi mmene kolera yawo yoti ayitenga ku Nepal anakayipitisira kutiko, anakayisiyira ku Haiti. And anthu ambirimbiri anataya miyoyo. Nde kuchoka 2010 United Nations ankakana kuti sizikuti kudza si ife tinangopita kukathandizako. Komano umboni wonse utafika mu 2016 United Nations anavomera kunena ndi anthu athude amene anapitisa kolera nkupepesa. Koma zinthu zizinatherepo amabungwe chani analowererapo nkuwasumira United Nations kunena no, anthu sangangotaya miyoyo inuyo nkungonena kuti pepani nkhani kuta. Mukwene opereka compensation kwa mafamilies amene anataya anthu awo komanso anthu amene anadwala chifukwa munapititsira kwa matenda. Ndi milandu yo yakhala ikupangika kuchoka 2016 mpaka pano sukusonya mutu wake. Anthu anatopa mademo amatani koma zimenezo zikadachitikabe. Zomvetsa chisoni kunena kuti anthu kupeza kuti atumizidwa kuchoka dziko lina kuti akukathandiza koma osapimidwa kuti aone kuti anthu ali bwinobwino nkungopeza kuti akatula matenda mdziko la eni ndi kukavulazaso kwambiri. Izo ndi zina za zomwe zikupangika ku Haiti pakali pano akudandaulanso kunena kuti mpaka pano United Nations sanaperekebe ma compensation. Zikomo kwambiri.